Mungguing jani ia I Bojog Pecen lantas makilat krés, prét. Kacerita, di sisin alas Kemudasariné, ada anak luh muani mamondok ditu, ané madan Pan Cubling tekéning Mén Cubling. Nah, pegaén Pan Cubling ajak Mén Cubling sadina-dina wantah dadi napi? Dadi petani. Pan Cubling mamula bayem, mamula tomat, mamula tuwung, mamula tabia di natah umahné. Nah, kéto masih di teban Pan Cublingé, tebané linggah sajan. Katanemin ditu ada wani, ada poh ini, ada poh madu, ada manggis, ada ceruring. Ada masih buah-buahan ané lénan, luiré, apa? Buah kepundung. Taler wénten di teban Pan Cublingé. Wénten masih buah melinjo. Nah, sakéwala lacur nasib ia Pan Cubling, mapan ia sing taén mupu mabian, sawiréh bojog di Kumudasariné demen pesan melali tur ngrosakin abiané Pan Cubling. Abiané di teba usak-asika, kéto masih abian ia di natah umahné. Sing taén ia né madan mupu panén cara janiné, sing taén ia mupu entik tomatné pocol, entik jukut bayemné pocol. Apa buin ané di teba? Wih, ceruring, manggis, wani, cek malun, malingé tekén bojog-bojog ento. Bojog-bojog ento ada madan Alék, ada madan Bojog Séléngan. Oh, onyang bangé adan to tekén I Pan Cubling. Mapan bojog-bojog ento sai pesan ngulgulin Pan Cubling. Dikénkéné mungkab berat ngalih mamahan ditu. Yén pintué mesreg utawi makunci, ling di genténg ia menék bojogé. Kéto, yén sing kunci pintu umah lan pintu paoné, ditu ia bojogé macelep. Dikénkéné ngemaling susu. Bojogé jani ba milenial, susu masih maling tekén bojog. Nah, kéto masih Pan Cubling, demen masih ia maubuh-ubuhan. Ia ngubuh siap ajak ngubuh kuir. Nik, nik, nawang kuir? Oh, nawang. Nah, lacur masih nasib ia Pan Cubling, mapan taluh siap di bembengané, kéto masih taluh kuirné di bembengané jemaka tekén i bojog tur amah uluh. Kéto jelék nasib ia Pan Cubling. Sing ja abian dogén ané usak-asik tekén bojogé. Ané jani mapané bojog milenial, bisa masih ia ngidih nasi. Sibilang semengan, teka ba bojogé ka paoné Mén Cubling, ditu ia ngulgulin Mén Cubling. Mén Cubling, Mén Cubling. Idih dék nasié, Mén Cubling. Kéto munyin ia i bojog. Béh, né nu semengan. Kadi rasa cang mara ngendihang api, mara nyumunin mapunpun, nasin cangé tondén lebeng. Kéto Mén Cubling nyautin. Ah, bobab, maup. Demen sajan Mén Cubling ngemaup, nyén kal uluk-uluk. Icang suba nepukin busan Mén Cubling tepuk ditu mabanten nasi, oh, di pelinggih tepuk ngaturang nasi, duur batu tepuk ngaturang nasi to. To cihna nasin Mén Cublingé suba lebeng. Ah, sing ada, tondén maan ngaturang banten saiban. Tondén maan ngaturang yadnya sésa, né jak ngaé-ngaé gén aké mainé. Kéto ia i Mén Cubling tekéning i bojog. Da ja mauk dé Mén Cubling. Yén mauk ento dosa, dosa to. Yén sai ngemauk maan neraka. Sing dadi kéto, sing dadi kéto. Kéto ya I Bojog ngulgulin Mén Cubling. Ba tawang Mén Cubling busan mabanten nasi. Oh, di palinggihé, di batué. Ba tepuk san Mén Cubling ditu mabanten. To maciri nasin Mén Cublingé suba lebeng. Baang i dé bedik, baang i dé bedik. Pih, bengkung sajan orin. Borang tondén nasin icang lebeng. Pih, nunggén demen ngemauk. Yén sing bang kancuk ja tenah, kancuk ja tenah, kancuk ja tenah. Kéto ya I Bojog. Mapan tagih ancuk ijitné Mén Cubling, jejeh ia. Ditu lantas ia ngemang bojogé nasi. Sakéwala ané madan ubuh-ubuhan sing ento. Ba baang nasi bedik buin nagih imbuh. Grimutan basang ia Mén Cubling. Kéwala sing bani ia pedih, mapan yén pedih ajak bojogé, bisa galak ia. Yén ba galak bisa cogrog. Yén cogrog, matatu. Yén ba matatu bisa kena tetanus lan penyakit ané lénan. To sujatiné ané jejehina tekén Mén Cubling. To mawinan ia setata ngemang bojogé nasi. Ba betek lantas I Bojog ngamah nasi, laut ia magedi. Buin sada, sing maorahan ia magedi tekén Mén Cubling. Da ja ngorahan matur suksema, makén magedi ba ia sing maorahan. Kéto nyén bikas ia I Bojog, sing dadi tempa nyén yén gentengé nik-nik nggih. Yén sampun wénten anak ngemang idih, ngicén nunas, patut napi? Patut napi? Ngucapang napi? Ngucapang matur suksema. Patut ngucapang matur suksema. Nah, mapan sesai niki Mén Cubling kagulgul tekéning bojog ento, ditu lantas ia masadu tekén somahné, tekén Pan Cubling. Ningeh pasadun somahné buka kéto, Pan Cubling lantas ngrincikang winaya. Mengatur siasat yén bahasa Indonesia nggih. Ngrincikang winaya utawi ngaé daya. Nah, ané mangkin utawi ané jani, Pan Cubling nundén somahipun, nundén Mén Cubling. Yén buin mani buin bojog ento nagih ngidih nasi, bang. Liunin bang, bang anti betek basangé. Yén suba basangé betek, sinah lakar sakit basang. Ditu Pan Cubling ngéka daya jani nyangih pangiris ya. Nyangih pangiris ya. Pan Cubling apang pangiris ento mangan. Disubané pangiris ento mangan, lantas tegula pasanga di punyan kayuné di teba. Rain pangiris ento, oh, kéné. Kéné masang tegul jani blibet, blibet, blibet. Nyak buka winayanané ngenén saja. Buin maniné teka, buin bojog pecehan. Nagih ngidih nasi jak Mén Cubling. Mén Cubling, Mén Cubling. Idih dé nasi ya, Mén Cubling. Kéto abet ya I Bojog pecehan. Cek. Buin sing misi masantulan ya Mén Cubling, cek. Néh, nyanang ban moné. Kéto ya Mén Cubling. Péh, mripet sajan. Bedik sajan bang ngidih nasi. Kéto pasaut ya I Bojog peceh. Nah, men kuangan né bang men buin imbuh. Buin jemakné nasi di sok kasi tekén Mén Cubling. Lantas jangan di tékorné I Bojog pecehan. Uning tékor, tékor nika tatakan malakar aji don bii. Kéto ya I Bojog pecehan ngamak. Oh, dini cemil ya. Dini simpen nasi, dini simpen nasi. Kéto dadiné bungut ya. Cepak, cepak. Ah, ah, yéh, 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 Dék Mén Cubling, yéh, Dék Mén Cubling. Jemakné tas yéh mawadah kau tekén Mén Cubling. Betek sajan basang cang Mén Cubling. Aduh, jani jeg sakit basang cang, sakit makita mejuk. Aduh, sakit basang cangé. Kéto ia bojog pecehan. Éh, cai bojog pecehan. Tusing dadi yén cai meju ngawag-ngawag. Mapan yén demen meju ngawag, ento sumber penyakit. Tainé ento encegné tekén buyung, buyung lantas makeber ngencegin mamahan, mamahan ané lén. Ento ngranang kal mencret. Nah, apang cang sing kena mencret, nyaman-nyaman cainé masih sing kena diare, ditu nyén cai meju. Di tebo, bo gaéné bangmang tekén nang cupling. Ditu nyén cai meju, sakit basang sing dadi cai ngawag, sakit basang. Mapan bedik yé, yén makeneh cai makilat, ditu nyén di punyan sentul cai makilat, sing dadi di punyan ané lénan. Kéto pabesen ia Mén Cubling tekén bojog pecehan. Aduh, aduh, thank you very much. Matur suksma nyén Mén Cubling. Aduh, pas kabetekan cang amah cang ngalih-ngalih dia, bah. Aduh, cang kal meju dé ka tebo. Malaib ia macuet ia, i bojog pecehan. Meju. Nyak sakadi ané tundéna tekén Mén Cubling sing dadi meju ngawag. Mapan ento sumber penyakit. Ditu di tebo, Pan Cubling bo ngaé bangbang, di duur bangbang ento bo jéné tiing. Nah, ditu lantas ia nyongkok. Sakit basang. Di bo suud sakit basang, mapan sing ada yéh. Kéto masih ia nuutin ané orina tekén Mén Cubling, ditu ia ngalih punyan sentulé tongos makilat. Nah, nini makilat, makilat nika membersihkan, membersihkan. Ono wing jani ia i bojog pecehan lantas makilat kres, pret. Napi? Jit ia bedah di subané bojog pecehan to mati suud makilat. Ditu lantas Pan Cubling nyemak bangkén bojog pecehan ento, abaé ka tebané di kabenengan, di dangin tebané Pan Cubling ada telabah madan yéh gelang. Ditu lantas ia Pan Cubling melulangin. Melulangin to ngedak sing nguliti, menguliti yén basa Indonesiané. Melulangin bojogé. Bersihin basang-basangné, bersihin petuka atin. Nah, rikala melulangin bojog pecehan ento, ada lantas bojog gedé maakin. Pan Cubling. Ngujang to Pan Cubling. Apa to kal umbahin? Kéto bojog gedéné matakon. Ho, cang kéné mersihin basang ilut. Apa Pan Cubling? Kéto bojogé nyekenang. Icang mersihin basang ilut. Ningeh pasaut Pan Cubling buka kéto, lantas magedi bojog gedéné ento. Bin Pan Cubling lantas mersihin. Kejepné teka bin bojog ané lénan matakon. Pan Cubling, bersihin apa to Pan Cubling? Aruh cang mersihin basang ilut. Hah, basang ilut apa to? Adi sing ngerti cang. Basang ilut, ilut, ilut kéné, ilut, ilut, ilut magerius. Kéto bojogé nyekenang. Sing cang mersihin basang ilut. Ningeh pasaut Pan Cubling buka kéto, bin magedi bojogé ené. Pan Cubling bin nugtugang mersihin. Bo kéto lantas, teka jani bin bojog bengilan. Pan Cubling, ngujang to? Ah, né, aruh, bak sajan nyaman cai teka uling tuni né cang sedeng bersihin basang ilut. Basang ilut apa to? Adi cang sing ngerti cang munyin cainé. Basang ilut apa to? Nah, masang mersihin basang ilut. Ah, sakana, sakana sautin Pan Cubling. Sakana sautin. Ah, basang ilut apa to? Basang ilut dong. Hah? Apa? Apa? Kéto ya nyekenang jani bojog cenik to. Bojog bengilan to. Apa? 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 Apa orang san to? Apa san orang to Pan Cubling? Basang ilut dong. Hah? Nelik ia i bojog bengilan to. "Ia lutang," kéto ia, ia suud ngomong kéto, ia melaib jani bojog bengilané. Ngorahang tekén nyaman-nyamané. "Wéh, pan cubléng bersihin basang lutang, pan bersihin basang lutang." Makali munyiné ia, nak jejak, nak emosi kan mula kéto, makali sing makatihan munyiné. Padahal maksud ia to ngorahang pan cubléng bersihin basang lutung. Ningeh pesadun i bojog bengilan buka kéto, lantas pecuét bojogé. Makejang pada jani, bo mapunduh bojogé lakar nyerbu utawi lakar ngalih pan cubléng. Pan cubléng ané nawang bojog bengilan to melaib tur masadu tekén nyaman-nyamané, ngénggalang ia lantas mulih buin sada basang lutung ané suba belulang to kutanga da ia gelang. Nah, kajumah ia lantas nundén Mén Cubléng ngéka daya. Jani ia mapi-mapi, pan cubléng mapi-mapi mati. Nah, satondén ia karurub tekéning kasa, mabesen ia tekén Mén Cubléng. "Wa, sengkala, sengkala beliné sengkala, jani sing buungan lakar matiang, kal karejek olih wenarané, tan bina beli cara Rahwana kal kaserbu tekéning bojog." "Men, men, men, men kénkén ban madaya beli?" "Nah, jani iluh jani rurubin beli di balé delod, apang kadéna mati. Ditu nyén cai ngeling. Pangelingin bangkén icang. Sambatang tekén bojog-bojog ento, icang suba mati. Ditu nyén cai ngidih tulung tekéning bojog-bojogé, orin ngaénang bangbang." Nah, di saget suba bojog-bojog ento ngaé bangbang, énggalang nyai nyén ngaé atau énggalang nyén nyai ngaé yéh anget. Oh, jani ba dadi idupang api to nyén. Suud rurub beli nyén sepanan gaénang api to. Pang makudukdakan yéh. Di suba yéh makudukdakan, i bojog masih sedeng ngokoh bangbang suba dalem, nyén tekepin aji bedék. Yén takoné tekén bojog, "Ngujang tekepin kén aji bedék?" "Apang cai sing panes." Bo tas lantas tekep kén aji bedék, jak pulang to yéh panes. Yéh panes madugdagné to di bangbang, apang bojog-bojog to masih mati. Bo sing ada kalah né, bo sing ada kalah. Lamun maéngal-éngalan jani, lan maéngal-éngalan jani. Rurub cang, rurub cang. Tur jani lantas pan cubléng rurubé tekéning kasa. Suba lantas ngrurub tekéning kasa, ngénggalang ia Mén Cubléng ngaé yéh panes. Ngénggalang ia mapumpun, bo ngendih apiné, bo ngejang masih yéh di kéné, di wadahné. Ditu lantas ia nyancakin balé delod tur ngeling sing-sing. "Aduh, beli. Apa puaran titiang maurip, jani beli suba ngalin titiang." Kéto ia Mén Cubléng mapi-mapi ngeling. I bojog bo liu tekané lakar nyerbu, lakar ngematiang pan cubléng. Keditu melengok bojog-bojog to nepukin Mén Cubléng ngeling. "Mén Cubléng, ngujang nyai ngeling?" Kéto rajan bojogé matakon. "Aduh, Jero Wayan." Oh, bojog masih Jero Wayan belum. "Jero Wayan, jelék sajan, jelék sajan nasib titiang. Somah titiang nemu sengkala. Mara tuni ia mulangin bé di telabah, mulih ling ditu ia labuh. Lantas ngemasin mati, mirip kena serangan jantung. Jani somah tiang suba mati." Kéto ia Mén Cubléng mapi-mapi. "Ah, mauk sajan, mara busan ia mulangin nyaman icang, mulangin lutung di telabah, cang sing ngugu mati." Suba kéto, ungkabné kasa to tekéning bojog-bojog ento. Mara lantas tepukné ditu, I Pan Cubling tusing makrisikan, tusing mangkihan. Mara lantas bojog-bojogé ento percaya Pan Cubling suba mati. Ah, Jero Wayan. Yéning Jero Wayan sareng semetoné sami las mapitulung tekéning titiang, las mapitulung tekéning Pan Cubling. Diolas gaénang jebos titiang bangbang, anggon titiang nanem bangkéné Pan Cubling. Kéto Mén Cubling mapangidihan tekén bojog-bojogé ento. Nah, mapan bojog-bojogé ento marasa welas asih tekéning pangidihné Mén Cubling, ditu lantas bojog-bojogé ento ngisinin pangidihné. Wéh, cak makejang jani mokoh tanah lakar ngaé bangbang. Ento, bisen satua, buka dalem jani bangbang. Nengokin ia Mén Cubling, éh, buka dalem, éh. Ditu lantas ia nyemak betég. Lantas tekepé bangbang ento. Mén Cubling, ngujang tekep bangbang kén ci betég? Kéto bojog uling betén kéné matakon. Ngujang nika, ngujang tekep? Kéto. Mén Cubling lantas nyautin. Éh, jero bojog ajak makejang. Titiang nekep aji bedég apang ragané tis magaé mapan ainé nyentak. Pedalem tiang raga uling tuni ngokoh tanah bangbang suba dalem nanging kebus sawiréh ainé nyentak. Oh, kéto. Oke lah kalau begitu. Kéto bojogé nyautin uling betén. Suba lantas kéto, Mén Cubling ngénggalang ka paon nyemak yéh anget. Dangdang ngudah yéh anget to lantas pulanga ka bangbang. Mah, yéhné sedeng panes ngrodok, pecruét bojogé lantas di bangbang. Cuih, aduh, aduh, kebus, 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 kebus. Kebus, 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 kéto bojogé. Pecruét, ngeling. Mati, jani mati. Seken lantas bojogé ento ngemasin mati, kasiap tekéning Mén Cubling. Bo lantas karuan bojog ento makejang mati, ditu lantas Mén Cubling nundun somahné ngorahang bojog-bojogé ento suba mati kebus. Kena yéh panes makedudakan. Ditu lantas Pan Cubling ngrenyit bangun, nyemak tambah lantas nanem bojog-bojogé ento makejang. Nah, kéto nyen. Cenik-cenik ajak makejang. Kéto nyen satuan Pan Cubling. Nah, pangidih Beli Madé né jani sing ada. Yén demen mapangidihan ajak nak, ingetang ngaturang parama suksma. Yén suba baang idih sing dadi momo, sing masih dadi ngusak-ngasik gelah anak. Sing dadi ngemaling. Kanggoang napi ngorahang nunas utawi ngorahang idih. Nggih, suksma, sampunang nak lali nggih. Subscribe, like, lan komentar. Apang greget buin Beli Madé masatua. Kéto dumun.